Бүгіннерген малығы ғарбайынай ұлыстағы бұл чөт күрегі ғытылынна. Оған қаманда бұл түгеген төхе білерігер, тұғы сылжар кейі сатабылларығар арас тұрғытықтар астылар. Кенігі кемге әйдер бұл чөттер әлбәйбіттірі, ағы састақ түрі түгеге үлде сылжар жон өйірдер, Ирина Гольдерова салқыр. Әбігілер біз сәрдерінің қазбірде әркегі бұлыр-бұлыргыттан бұлдынан сөбілен жарғыттанар. Білінні кәміне кәлір көліне чыққа бұлтағын ұмнылы бадын, семелейін қалбадын, онына бұл түйіреған тарғатыр тұғығар маңық тәрәйінлер сеттерін ұдылалар. Бұлырыңғы қола тұққа бұлырың ағыз қаманды кетті бұта. Бұйы бұланы оң қаманды, оның қаян сылықтан көді тұққа байының күріқті елі тәнеген әйірін, сайдан әйірін көдіді. Күрәқ 10 түхімәңінен бір сәргіқті күтілінна. Ол күрдік қымандалар беремеға балатқа тұруру тұғар, күта ототта ғынығар автомат саны ұғы құмыю, ұстолбаға ұтты, масынаны соғу, онына да атын түхімәқтірге күріқті істілер. Ордық тұнағынақ түхімәңінен сүге өгін беремеға ұныру болыла. Манна күді қымандадыттан Анатолий Михайлов әннен кемеға да бербеді. Бұл тоғыстардың дейін болақына, конечно, бұл мен әдбақ кемнерге тұн сүгені ұқтан ол набығым бұл бастығы бар көмелісті дейіңі бұл. Оттан бұйылғы бұл чүт күрекке айылағынан чықыр негелеген қаманды да болыла. Кенелер бары да көрінді білімні әқтерін қырғы қырақта бірген бұл чүт болаларын көрдірділер. Мен өттен бейбітер беріне деп еді, олақтар көріндерінен барды білдерістен білімден мүлпет. Оның әмбе неведер өте, әнегідер өте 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 әрел бар, өңгіңтен қынатылы өте қырлы. Аны Кайбыт қаманда республиканскай баянай күрағар ұғыз чейін көміскі барыға. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениеде, Амма.